Mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang ras senina, i bas wari peempatken enda, jumpa kita i bas Pekan Keluarga. Emkap temana, emkap ertambahna min keleng atendu. Nande bapa turang senina, mari sipuji Tuhan, mari sieluluken Tuhan, mari bernyanyi glory bagi Sang Raja. Kitab Pujian, nyanyi glory bagi Sang Raja. Mari serukan. Mari serukan, hei, serukan bahwa Yesuslah Raja. Oh, mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan merasa bahagia bila kita menyembah Dia. Kita akan merasa sukacita bila kita semua nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh, nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Mari rayakan dan nyanyi. Mari rayakan dan nyanyi. Bapak, Ibu, Saudara, seperti Raja Daud yang mengenal Tuhan secara pribadi. Raja Daud suka bernyanyi, dia menari, melompat, dan menjadikan Yesus sebagai kekasih jiwanya, menjadikan Allah sebagai kekasih jiwanya. Demikian juga kita, bahwa Yesus adalah kekasih jiwa kita. Kitab Pujian, "Yesus kekasih jiwaku, sungguh kupercaya kepada-Mu." Mari, nande bapa turang senina, mari landek kita kerina, bergoyang kita memuji Tuhan. Yesus kekasih jiwaku. Shalalalalala, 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 shalalala. Ya, ya, ya. Shalalalalala, shalalala, shalalalalala, shalalala. Ya, ya, ya. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Musik puji Tuhan. Shalalalalala, shalalala, shalalalalala, shalalala. Ya, ya, ya. Shalalalalala, shalalala, shalalalalala, shalalala. Ya, ya, ya. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama. Dengan gendang kupuji Tuhan. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasih. Dengan gendang, dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Shalalalalala, shalalala, shalalalalala, shalalala. Ya, ya, ya. Shalalalalala, shalalala, shalalalalala, shalalala. Ya, ya, ya. Nande bapa turang senina, mari sipesikap ukurta i bas mengikuti liturgi Pekan Keluarga wari si peempat enda. Mari sisiapkan hatita, pusuhta, gelah Kesah Si Badia, Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalam hati untuk jemahenmu. Kubuka hati untuk jemahenmu, berserah penuh di hadirat. Kau ambil alih, ambil alih seluruh hidupku di altarmu menyembah. Rohmu yang kudus, pulihkanku, Engkaulah damaiku. Rohmu yang kudus, pulihkanku, Engkaulah damaiku. Kuhirup oleh anugerahmu yang menyertaiku. Kubuka hati, kubuka hati untuk jamahanmu, berserah penuh di hadiratmu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altarmu menyembah. Kubuka hati, kubuka hati untuk jamahanmu, berserah penuh di hadiratmu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altarmu menyembahmu, di altarmu menyembahmu. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat. Malem ateta i bas wari si peempatken enda, Pekan Keluarga enda banci radu ras kita ngikutica secara live streaming arah gerejanta GBKP Cengkareng. Tema Pekan Keluarganta i bas berngi enda e me kap, "Ertambahna min keleng atendu." Meriah ukurta jumpa ras Tuhan bage pe pulung ras keluarganta i tengah-tengah jabunta kerina. Ermulialah Tuhan arah persadanta enda. Maka mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan si melias, isehken kami pengataken bujur kami man baNdu. Keleng ateNdu tetap negu-negu kami i bas kerina dampar geluh kami. Aminna pe pandemi Covid-19 enda tetap denga jadi sada perbeben man kami kerina. Tapi la engkurangi kiniteken kami man baNdu. Bengket kami ku Pekan Keluarga wari si peempatken enda. Erkiteken gegehndu nge si peturah ukur kami, si ertedeh ate nandangi Kam. O Tuhan, iendesken kami perdalanen kebaktian Pekan Keluarga enda ku bas kuasaNdu. Pasu-pasuNdu kerina si ngelai, pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, Raja Penampat kami. Haleluya. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta, nomor 59 bait 1. Keleng perajangku si erkeleng man bangku kin madin keleng atendu kuinget asa ngerajangku metersinget. Kebaktin Pekan Keluarga wari si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam ngkelengi dirindu. Matius 22 ayat 39. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 177, siendeken bait 1. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, rusur kap ku doni enda nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, pengketi pusuh kami. Ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Perpulungen kundul kam kerina. Seh kita ku bas responsoria si pemena, kerincuhen matuhi undang-undang Tuhan, enda palasna Masmur 119 ayat 129 seh 132. Erdolat kap pengajarenndu, e maka kupatuhi alu bulat ukurku. Mereken terang kap, mereken pengertin man kalak si langa erpemeteh. Kesah-kesah aku i bas kerincuhen man peraturenndu. Tulihken dingen mekuah min atendu aku, bali ras pengkelengindu kerina kalak si engkelengi kam. Sialoi responsoria enda rende kita firmanmu berkata. Firman-Mu berkata Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwaku. Tangan-Mu, Tuhan, selalu kunantikan di setiap langkahku percaya. Dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi, di tengah badai hidup ku tak menyerah. Kau kekuatanku, tinggi, ku mengangkat tanganku, aku berserah, Kau kunantikan, Kau yang kusembah, Yesusku, Rajaku. Dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi di tengah badai hidup, ku tak menyerah. Kau kekuatan dan perlindungan bagiku, pertolonganku di tempat maha tinggi. Ku mengangkat tanganku, aku berserah, Kau kunantikan, Kau yang kusembah, Yesusku, Rajaku. Kau kunantikan, Kau yang kusembah, Yesusku, Rajaku. Mari sibegiken pujian BPMR melalui kolase. Terpuji Tuhan arah pujin si peseh BPMR. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Masmur 103 ayat 13 seh 18, bagenda Kata Dibata. Kekelengen Dibata. Bagi keleng ate bapa ban anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sabap ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa, ingetNa me maka abu kap kita. Bali ras dukut, nggeluh manusia pe labo kap ndekah, erbunga desken bunga i mbalmbal, kenca embus angin, masap me ia, lanai nare lit si idahsa. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan, tetap kelengina, kiniulinna tetap seh rasa lalap man kalak si encikep perpadanenna, janah alu tutus patuh man perentahna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, saudaraku yang terkasih, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si melias, si tetap encidahken keleng ate si mbelin man kami, si la pernah nadingken dingen ngelupaken kami. Isehken kami melala bujur kal man bandu, i bas kesempaten kami banci ngikuti kebaktin pekan keluarga, wari si peempatken berngi enda, i tengah-tengah gerejandu GBKP Cengkareng. I bas bage mberatna kal perbeben kami erkite-kiteken pandemi COVID-19 mewabah enda denga. Getem pusuh kami, Tuhan, latih kal iakap kami ngukur-ngukurisa keadaan enda. Tapi ieteh kami, la kal atendu kami talu, la kal atendu kami bene i bas ukur kami. Terlebih la atendu kami lanai naksiken keleng atendu man jelma si nterem, o Bapa. E maka, erpala-pala kal kami, guna kami banci tetap setia man bandu, Tuhan. Erpala-pala kal kami, Tuhan, gelah kerinana kami, i bas kerina dampar geluh kami, tetap banci metunggung i adep-adepenNdu. Terlebih i bas berngi enda, i bas kami enggo banci ngelai kerna kebaktin pekan keluarga enda, radu ras kerina ngawan ni perpulungenNdu si pulung i bas rumahna sekalak-sekalak. Tuhan, kuasaindu kami kerina i bas ketedehen ate kami ngaloken kataNdu. Gelah ertambah-tambah kiniteken kami, ertambah-tambah keleng ate kami man bandu, bage pe man teman kami manusia. I bas gelar Yesus reh kami, terpuji mulia Kam, serasa lalap. Haleluya. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari siperdiateken Pustaka Si Badianta i bas kitab Pilipi bindu 1. Pilipi bindu 1 i bas ayat 8 seh ku bas ayat 11. Pilipi bindu 1 i bas ayat 8 seh ku bas ayat 11. Kuogeken man banta bagenda isina. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah itehndu milihsa apai si mehulina, alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia. Amin. Kuogeken i bas bahasa Indonesia. Sebab Allah adalah saksiku, betapa aku dengan kasih mesra Kristus Yesus merindukan kamu sekalian. Dan inilah doaku, semoga kasih-Mu makin melimpah dalam pengetahuan yang benar dan dalam macam pengertian, sehingga kamu dapat memilih apa yang baik, supaya kamu suci dan tak bercacat menjelang hari Kristus, penuh dengan buah kebenaran yang dikerjakan oleh Yesus Kristus untuk memuliakan dan memuji Allah. Amin. Senina ras turang, saudaraku yang terkasih, tema ertambah min keleng atendu. Biarlah kasih-Mu semakin bertambah. Dari tema ini, kita bisa mempelajari beberapa hal. Yang pertama adalah bahwa keleng ate, kasih, itu bisa bertambah dan bisa berkurang. Tetapi tema kita malam ini mendorong kita, meminta kita ertambah min keleng atendu. Dan ini langsung diangkat dari tulisan Rasul Paulus, suratnya kepada jemaat yang ada di Filipi. Saudara yang terkasih, pada saat surat ini ditujukan kepada jemaat, Paulus dalam keadaan penderitaan yang sangat berat. Dia ada di dalam penjara. Seseorang yang ada di penjara pasti mesera kal akap, pasti berat kal akapna guna banci tetap nehken keleng ate man kalak si deban, man perpulungen. Erkiteken kai? Ngukur-ngukuri perbebenna. Ngukur-ngukuri kerna ia i penjara. Ngukur-ngukuri kerna kuga nge pagi kerna nasibna i bas ia ipenjaraken. Jadi, adi kita sangana latih siakap, senina ras turang, melala perbebenta, biasanya, ya, enda ngerana kita kera biasanya, akan sulit sekali untuk bisa terus menyatakan kasih, apalagi kasih itu harus semakin bertambah dan semakin berlimpah. Biasanya akan berkurang. Lo terukuri kerina. Banta pe sangana seh kal latihna ngalaken perbeben si mberat enda. Tapi tinen kuga Rasul Paulus nandangi perpulungen e, e maka nina, "Keleng ateku nandangi kam e la urak. La urak." Tetap ingetna perpulungen e. Aminna ia lit i bas penjara. Tetap i bas totona kecibal kiniliten perpulungen e. Aminna ia pe lit i bas kiniseran si mberat kal. Senina ras turang. Yang lebih luar biasa lagi dalam diri Paulus i bas perbeben e, e maka nina i bas pertotonna man Dibata, "Pertotonku kerna kam e me gelah ertambah min keleng atendu." Dia mendoakan jemaat supaya kasih-Mu tetap bertambah, kasih-Mu tetap melimpah. Dia doakan jemaat, sementara dia juga ada di dalam keadaan yang sangat-sangat menderita. Gelah keleng atendu ertambah min. Ola min urak. Senina ras turang. Ini pasti. Apalagi kalak si nikelengi e, menurut kita, standar kita, sukat-sukatta, ialah bagi sura-suranta. Cibanlah sekalak perbapan harus engkelengi ndeharana. Sementara menurut ia ndeharana e la pantas guna ikelengi. Sebab lanai ilakokenna tugas ras tanggung jawabna bagi sekalak pernanden si harusna e ilakokenna. E maka biasana kasih itu mulai pudar, mulai rapuh, mulai kosong, mulai hampa. Jadi dari hubungan satu dengan yang lain Itu memang masih berlanjut. Tapi kelanjutannya hanya sekedar untuk menjaga status sebagai suami atau status sebagai istri. Alu kata si deban, lanai bo lit i je makna yang sesungguhnya di dalam hubungan itu. Bage ka pe arah ndehara ku perbulangen, orang tua ku anak, anak ku orang tua, ersenina erturang, kita kerina i bas nggeluh erkade-kade ras sangkep nggeluhta, bage pe i bas kita nggeluh i tengah-tengah persadanta. Banci jadi sulit kalau kita mau kasih itu semakin bertambah. Sementara orang itu menurut kita tidak pantas untuk menerima kasih itu. Artina, banci siakap sea-sea keleng ate e. Tapi adi sinen kesaksin Paulus i bas pengogenta sendah enda, senina ras turang, la urak keleng atena man perpulungen e. Janah pe totokenna perpulungen e, gelah perpulungen e pe dem alu keleng ate, ertambah-tambah keleng atena. Ini kan satu hal yang sangat luar biasa. Jadi, gelah banci bagi pemindon tema enda man banta kerina, ertambah min keleng atendu. Jadi, palasna, dasarnya yang perlu kita ingat secara mendalam adalah bagaimana Allah mengasihi kita. Seperti bapa kepada anak-anaknya. Itu yang dimunculkan di dalam Mazmur 103 sebagai bacaan kita yang pertama. Seperti bapa sayang kepada anak-anaknya, demikianlah Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Kita tahu, saudara, kasih Allah kepada kita sebenarnya kasih yang tidak layak untuk bisa kita terima. Kasih yang tidak pantas untuk bisa kita sambut. Kenapa? Karena hidup kita sebagai manusia penuh dengan dosa, kita penuh dengan kecemaran, kita penuh dengan kekotoran, tetapi Allah selalu menunjukkan kasih yang luar biasa. Seperti Bapa sayang kepada anak-anaknya, demikianlah Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Enda me si perlu siinget. Keleng ate Dibata e mbelin kal man banta. Janah la kal aku metunggung. Adi sadar kal kita, sekalak perbapan sadar kal ia, sekalak pernanden sadar kal ia, kita kerina keluarga-keluarga jabu-jabunta sadar kal ia, la kal aku metunggung ngaloken keleng ate Dibata. La kal aku metunggung guna banci ngaloken kerina si mehuli i bas Dibata nari. Erkite-kiteken aku enda perdosa, aku enda melket, aku enda macik, aku enda melala ngelakoken perbahanen-perbahanen si ncedai ukur Tuhan, si ncedai ukur kerina manusia. Nginget si e maka akhirna ibabai kita senina ras turang. Perban bage belinna keleng ate Dibata man bangku. E maka aku pe ertambah-tambahlah keleng ateku nandangi kalak si deban. Aminna pe banci jadi temanta e, seninanta, turangta e, menurut kita la kal pantas guna kelengi. Situasinta i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, enda enggo mendekati akhir. Satu hal yang kita harapkan adalah kasih yang ada di tengah-tengah keluarga, baik suami kepada istri, demikian juga sebaliknya, orang tua kepada anak-anak, demikian juga anak-anak kepada orang tua, min tetap ertambah. Sebab adi lang, betapa hampanya hidup ini. Betapa kosongnya hidup ini. Karena bisa jadi, saudaraku terkasih, erkite-kiteken situasi enda, enggo mabai kita lecak i bas ukurta. Enggo lebih siakap latihna. Sebab la ngenca pandemi COVID-19 man ukuren, Lenga ka persoalan-persoalan yang ini di depan mata kita dipertontonkan. Lenga ka masalah perekonomian, lenga ka pendahin, lenga ka masalah anak-anakta i bas pendidikenna, lenga ka masalah sosial masyarakat, masalah keagamaan, sekelalana si perlu menukuren. Jadi, adi la kin keleng ate e si pebelin, senina ras turang, e bene nari kal kita kerina. Adi la keleng ate e ertambah-tambah i bas kita nandangi kerina senina turangta, erbahanca latih ngenca jadi baginta. E maka ipindo man banta i bas kebaktin pekan keluarga wari si peempatken enda. Biarlah kasih itu tetap bertambah. Jangan pernah dikurangi. Karena yang membuat kita bisa bertahan dalam situasi ini adalah hanya kasih. La ngenca sapih-sapih kita tengah-tengah keluarga, untuk bangsa dan negara kita, untuk para pemimpin-pemimpin kita. Kita tahu banyak hal buat kita tidak cocok, tidak pas. Kebijakan pemerintah bisa jadi buat kita melukai hati kita. Bisa jadi aturan-aturan itu membuat kita merasa terzolimi. Tetapi firman Tuhan berkata kepada kita pada hari ini melalui Rasul Paulus, "Ertambah-tambah min keleng atendu." Ertambah keleng ateta nandangi bangsa enda, gelah tetap lit i bas kita bagin si banci silakoken. Ertambah keleng ateta nandangi anak jabunta. Aminna pe i bas 8 bulan lebih kita enggo ras-ras, enggo mulai i je terbuka sada-sadai lagu langkah si sedekah enda mungkin terbuni me bage, udah mulai terbuka, sudah ketahuan. Me bage. Tapi nina temanta, "Ertambah-tambah min keleng atendu. Kelengi temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Em genduari si perlu si pebelin, em genduari si perlu si bahan jadi dorongen man banta, guna banci mempertahanken kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Kita tidak tahu situasi ini sampai kapan. Keadaan ini sampai kapan. Kita tidak tahu virus ini berakhirnya kapan dan berakhirnya di mana. Tapi keleng ate e jangan pernah berakhir. Keleng ate e jangan pernah punya batas. Keleng ate e jangan pernah menjadi kosong dan hampa. Keleng ate e harus tetap menjadi bagian kehidupan kita. Seperti Bapa sayang kepada anaknya, demikian Tuhan sayang kepada kita semua. Dengan demikian, saudara, selama sepekan ini kita mengikuti kebaktin Pekan Keluarga ini, maka keluarga-keluarga GBKP akan semakin kuat. Keluarga-keluarga GBKP akan semakin yakin dan percaya apa yang Tuhan rencanakan pasti baik dalam kehidupannya. Aminna pe latih kal siakap guna ngukur-ngukuri kerina keadaan enda. Tapi Pustaka Si Badia enggo jelas ngatakenca, "Adi latih akapndu, adi berat akapndu, mari dahilah Aku," nina Tuhan. "Aku mahan pengadi-ngadin man bandu." Keleng ate Tuhan la ersibar man banta kerina. Ntah kuga gia sekali nari, ntah kuga gia kecibalta, bagi Paulus i penjara, keleng ate e ola urak, e saja isina. Jenari sipindo kerina, sitotoken kerina senina turangta, gelah keleng ate e tetap erburak-burak i bas ia, tetap ergiah-giah i bas ia, dan hidup kita pasti indah dan manis oleh karena kasih itu menjadi dasar daripada kehidupan kita. Senina turang, selamat ertambah-tambah min keleng atendu kempak Tuhan yang pertama, yang kedua kempak anak jabu, yang ketiga untuk semua orang, dan jangan lupa keleng atendu nandangi bangsa enda, nandangi Indonesia enda, jangan pernah pudar. Karena tidak secara kebetulan kita menjadi warga negara Indonesia, ditempatkan di negeri ini untuk ikut menjaga bangsa ini. Dibata masu-masu kita kerina, tetap setia, tetap sehat, tetap semangat, tetap gembira, tetap bahagia. Man bandu kam perbapan kami, tetap mantap kami bas pendahinndu, man bandu kam pernanden kami, tetap manis di tengah-tengah kepahitan hidup. Anak-anak kami si nguda e pe bage. Tetap teridah kam anak-anak yang hebat, anak-anak yang luar biasa. Orang tua kami Saitun pe bage, amin pe enggo melala kelemahan, tapi semangat hidupndu itu menjadi teladan bagi kami semua. Serayan-serayan Tuhan kerinana pe, i bas masa-masa pandemi enda terus banci ngelai, enda pe erkiteken keleng ate Tuhan si la ersibar i bas kita kerina. Dibata masu-masu kita kerina, janah mari tetap setia i bas ndalani kegeluhen enda, ras kita ertoto. Bapa kami si melias, ngataken bujur kami man bandu. I bas keleng atendu si la pernah urak kempak kami, aminna pe kami manusia perdosa. Janah pe iajukndu kami, gelah keleng ate kami pe nandangi teman kami manusia la urak. Aminna pe teman kami enda menurut kami la metunggung guna ikelengi, sebab la sue ras sura-sura kami. Tapi erkiteken keleng atendu enggo aloken kami, keleng atendu e la ertaktak kerna dosa kami, kerna perbahanen kami. E maka kami pe selaku anak-anakndu nehken keleng ate, janah keleng ate e ertambah-tambah i bas kami, seh maka kegeluhen kami reh sikapna, reh ulina, reh jilena, jenari radu ras kami banci tetap jadi saksi Tuhan i tengah-tengah doni si dem i bas perbeben enda. Bujur Bapa, terpuji mulia Kam arah keleng atendu, janah Kam saja ngenca jadi sukuten kami. I bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya. Amin. Senina turang, mari tedis kita kerina. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakun kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari sipesikap persembahan pengataken bujurta, man bandu kam kerina, perpulungen kami, banci kari ngelaporkenca persembahenndu kempak pengurus PJJ-nta. Si jadi palas man banta, i bas nehken persembahan Mazmur 52 ayat 11. Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si nibahanndu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. Amin. Mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 343, bagin si pemena. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari, ajarindu pe kami gelami. Tetap ngasup mere man Tuhan. Senina ras turang, saudaraku, mari bersama-sama kita bersepakat, bersehati di dalam doa syafaat. Kepada setiap kita diberikan kesempatan untuk boleh berdoa pribadi lepas pribadi. Mari kita memulai doa pribadi. Tuhan Dibata, Bapa kami si melias, Kam kal ngenca ingan kami cio cilinggem. Kam ngenca gegeh kami, la lit gegeh si deban i bas kami. Siakatan Kam saja Tuhan, si ngkelengi kami alu keleng ate si la ersibar. Segedang-gedang kegeluhen kami, ate kami tetap ngataken bujur man baNdu. Bage ka pe muji-muji Kam, sebab tangkas teridah kerna pengarak-ngarak Tuhan, pengkawali Tuhan i bas perdalanen geluh kami i tengah-tengah doni enda si dem alu perbeben enda. Kami ngasup denga nggeluhken geluh kami i bas situasi enda erkiteken keleng ateNdu, Tuhan. Pandemi COVID-19 si mewabah enda tuhu jadi sada perbeben si mberat, si mbages kal i bas kami bekasna, Tuhan. Tapi pendiloNdu man kami, kami tetap jadi sikerajangenNdu. PendiloNdu man kami, ola min kami sirang ras Kam, Tuhan. Erbage-bage cara icidahkenNdu man kami kuasaNdu, gelah tambah warina rembakna kami man Tuhan. Aminna pe reh beratna perbeben enda, rerembakna kami man Tuhan. Sebab e kal ngenca si banci nelamatken kami, e kal ngenca banci si memenangken kami. Doni enda ras kerina isina, o Bapa, la kal ngasup guna njamini kegeluhen kami. E maka, iendesken kami geluh kami, Bapa, man baNdu saja, i bas kerina damparna. BabainduKa kami, perlengkapindu kami, gelah tetap kami bagi sura-suraNdu. Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami, nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu si tergabung i bas GBKP Cengkareng enda, bage pe kerina ngawan ni perpulungenNdu si lit i belang-belang doni enda. Mamre, Moria, Permata Saitun, bage pe anak-anak, gelah kerinana kami tetap jadi sikerajangen Tuhan, si setia ngikutken Tuhan saja. La kami terpengaruh nandangi pengajuk-pengajuk doni si mabai kami bene, si mabai kami cilaka. Ate kami tetap jadi ajar-ajar Tuhan. Ate kami tetap setia i bas Tuhan. E maka Tuhan, iendesken kami kerina ngawan ni perpulungenNdu enda. Tah kai gia si jadi i bas ia, Kam Tuhan si jadi teman, Kam Tuhan jadi permakan si tuhu-tuhu, Kam Tuhan si jadi terang, Kam Tuhan si mabai kerinana kami ku bas dalan kebenaren. Radu ras kerina serayan-serayan Tuhan si lit i tengah-tengah gereja enda, si alu pemeteh si terbatas, tetap erpala-pala guna banci ngelai Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina pertua diaken kami, pasu-pasuNdu kerina emeritus kami, radu ras Nora, Nara, bage pe anak-anak. Gelah kerinana Tuhan tetap setia i bas pelayanen-pelayanen i tengah-tengah gereja, bage ka pe tetap setia guna jadi usihen man kerina ngawan ni perpulungen. Pengurus PJJ kami, pengurus kategorial kami, Tuhan si masu-masusa, la sea-sea kelatihenna Tuhan, i bas ngajuk perpulungen enda, gelah banci tetap lit i bas persadan kalak si tek. Ertambah-tambah min keleng ate kerina pengurus PJJ, pengurus kategorial, kempak ngawan ni perpulungen, bage pe pelayanen-pelayanen si niampekenndu. Radu ras kerina pelayanen si deban si lit i bas gereja enda, baik tim IT kami, baik musik, singer, kerinana Bapa, iteh kami, si apai pe bagin si percayakenndu man kami, enda meherga, enda mulia, janah la ate kami mekarus, la ate kami menggu aminna pe kitik enda iakap kami, tapi pasti mbelin kal e Tuhan gunana, sebab kami enda ringring guna tetap banci ersada i bas kula ni Kristus enda, si ergan kami, si pahagan kami, si keleng-kelengen kami sada ras si debanna. Bapa, i bas paksa enda pe itotoken kami kerna perbeben sakit pinakit si lit i tengah-tengah kegeluhen kami. E me kap kekelengen kami, ketua moderamen kami, Pendeta Agustinus Purba ras Nora si sangana irawat i Rumah Sakit Martha Priska. Bage pe kekelengen kami Pendeta Ermawati Bukit, enda pe sangana irawat i rumah sakit. Kam Tuhan si masu-masusa. Iteh kami keleng atendu. Pendeta kami, ketua moderamen kami ras Nora, bage pe Pendeta Ermawati Bukit enda. Janah beliden kap kuasandu asangken sakit pinakit enda. E maka toto kami, Tuhan, iberekenndu kesembuhan. Angkatkenndu sakit pinakitna. Angkatkenndu karun atena. Angkatkenndu kerina si la mehuli i bas daging kulana. Ras keluarga si ngadep-ngadep, bage ka pe tenaga kesehatan si mereken perawaten, kam si masu-masusa, gelah kerinana banci ngidah tole kuga belinna keleng ate Tuhan nandangi kalak si tetap setia erpengarapen man Tuhan. Ertoto kami kerna pemulihan kesehatan kekelengen kami, Pertua Emeritus ras Muli Sembiring ras nande tengah-tengah jabu Nora kami, Nande Charles. Gelah enda pe tetap lit i bas keleng ate Tuhan, janah la pernah leja guna terus rembak man Dibata bage pe guna banci terus ku rumah sakit. Sebab i bas mulih-ulih ku rumah sakit e, i je tole kekelengen kami enda banci membuktikan keleng ate Tuhan man bana. Kekelengen kami Sambat Surbakti, e pe pasu-pasundu Tuhan, gelah tetap megegeh, gelah tetap ermalem ate i bas kecibalna genduari masa-masa pemulihan pinakit stroke-na. Kekelengen kami pe Darma Sembiring, kam si masu-masu ia Bapa, i bas masa-masa pemulihan kesehatenna, gelah dame sejahtera si rehna i bas Tuhan nari tetap lit i bas ia. Kekelengen kami, Naras Bapa Ripel Ginting pe, enda pe la lupa jadi topik doa kami tep-tep wari, gelah i bas keleng atendu banci ka ia sembuh secara total, sebab tek kami keleng ate Tuhan la pernah erleka kempak kerinana kami si ernalem man Tuhan. Bage pe pribadi lepas pribadi kami, si la terbelasken kami sada-sadai gelarna, si memang bergumul kerna sakit penyakit, kam si masu-masusa Bapa, kam si mereken dame, kam si mereken kemalemen ate, kam si mereken kejuah-juahen, janah labo lit sakit penyakit si banci pesirang kami ras keleng ate Tuhan. Kami percaya bahwa Allah tetap bekerja mendatangkan kebaikan kepada setiap kami yang mau percaya kepada Tuhan. Bujur Bapa. Bage pe, itotoken kami bangsa ras negara kami enda, i bas masa-masa penanganan COVID-19 si mewabah enda, Gelah tetap lit hikmat sorgawi man kerina pemimpin-pemimpin kami. Janah kami selaku masyarakat pe ipengasupNdu ikut mendukung, ikut menopang, mengikuti protokol kesehatan dengan ketat dan disiplin. Adi lindungi kami diri kami, maka kami melindungi bangsa enda. La kami mapas, Tuhan, nandangi keadaan enda. Tuhan, enggo ertedeh ate kal kami. Covid enda banci min lawes. E maka ikut kami i je bertanggung jawab, Tuhan, menghadirkan damai sejahtera Allah melalui kepatuhan kami nandangi protokol kesehatan ras vaksin pe si enggo memang mulai lit, gelah enda ola terdekahan jadi polemik, tapi banci min enda mulai jadi tambar, seh maka Covid enda enggo banci teratasi dengan baik dan maksimal. Tek kami, Bapa, Indonesia enda tetap lit i bas keleng ateNdu, kerina kami lit i bas keleng ateNdu, aminna pe lit denga perbeben-perbeben si hadir i bas kelompok-kelompok tertentu i tengah-tengah bangsa enda. Enda tole ngajari kami, mabai kami, gelah kami banci setia menjaga bangsa enda. Janah kerina kami banci tole ncidahken jiwa nasionalisme kami, gelah bangsa enda tetap jadi bangsa si utuh, bangsa berharkat, bermartabat, bangsa yang boleh menjadi bangsa yang selalu menghadirkan damai sejahtera i tengah-tengah doni enda. Bapa, persembahan si enggo ipepulung kami pe ipasu-pasuNdu, gelah persembahan kami si kitik si sitik enda, Tuhan, i tengah-tengah masa-masa sulit perekonomian kami, enda pe tetap banci erguna guna dahin pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Tambah-tambahkenNdu terus rejeki kami, janah pe i bas kami ndahiken dahin kami, tetap sikap kami ndahikenca, tutus ate kami ndahikenca. Aminna pe kami harus banyak bergumul i bas ndahiken dahin e, tapi kami percaya bahwa rezeki datang daripada Tuhan. Sebagaimana Allah memelihara burung-burung di udara, maka Allah juga memelihara kehidupan kami. Bujur, Bapa. Ras kerina si enggo muat bagin pe i bas pelayanan Pekan Keluarga berngi si peempatken enda, Tuhan si masu-masusa, ras tetap denga iikuti kami seh wari pepituken. Pasu-pasuNdu kami, ertedeh ate kami, la kami setading-tading, Tuhan. Ate kami terus banci ersada, sebab gegeh kami lit i bas kami megiken Kata Dibata, gegeh kami lit i bas kami ersada ras anggota keluarga kami, tetap ernalem erpengendes man Tuhan saja. Bujur Bapa, iendesken kami geluh kami man baNdu, endam toto ras sembah kami. I bas gelar Yesus reh kami, terpuji mulia Kam, rasa lalap seh ku si rasa lalap. Haleluya, haleluya. Amin. Senina ras turang, mari tedis kita kerina. Siujungi kebaktinta enda alu bengket ku bas responsoria, si perdiateken kari banci siogeken jabu si ndalanken kekelengen. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut ngejapken kiniseran? Ise ngayaki pemeteh ikelengina kap dirina. Ise si nginget kai si ipelajarina, jumpa kap ia si mehulina. Mari rende kita Kitab Ende-enden 327, bagin si pemena. Tuhan Dibata si nemani. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si kawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari ras kita ertoto bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu, janah ertambah-tambah min keleng atendu man Dibata, bage pe man teman manusia. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kal atendu ibahanNa. Amin. Terpuji Tuhan, ibadah Pekan Keluarga berngi peempatken enggo erdalan alu mehuli. Enggo radu ras kita megiken Kata Dibata i bas berngi enda. Mari dage sirenungken Kata Dibata si enggo dengkehken kita i bas berngi enda. Masuk kita i bas saat teduh, saat teduh si benai. Amin. Man bandu perpulungen, banci kam kundul. Bujur ikataken kami man bandu kerina kekelengen kami, jemaat GBKP Cengkareng, perlu iinformasiken kami piga-piga penekanan momo i bas berngi enda. Si pertama, pagi Pekan Keluargata berngi pelimaken, kita ngeling ku gereja GBKP Kabanjahe Kota. Ibadah enda ibenai jam 8 berngi. Ula kita lupa mengenai jamna. Si peduaken, Pekan Keluarga berngi peenemken, kita ngeling ku GBKP Berastagi Kota. Ibadah enda pe ibenai jam 8 berngi. I bas berngi pepituken, kita melaksanaken ibadah live streaming i GBKP Cengkareng, enda kari ilayani pertua diaken sektor Epesus, janah kembali ipersingeti kami man banta kerina, i bas berngi pepituken enda, kita kari ngelakoken lakon persadan si badia. I bas pelaksanaan lakon persadan si badia enda, mari man banta kerina keluarga-keluarga ipersiapken man banta anggur. Kita masing-masing mempersiapken anggur ras roti i tengah-tengah jabunta. Janah kembali iingetken kami, i bas kita ngelakoken lakon persadan si badia enda, ula kita lupa persembahenta. Jadi, i bas berngi si pepituken pagi, dua kali silakoken persembahen. Jadi tek kami, arah pengarak-ngarak Dibata, setia kita pagi kerina seh i bas penutupen Pekan Keluarga. Dibata si masu-masu kita kerina, sekali nari ning kami, salam sehat, mejuah-juah, ras shalom man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. payo aku. Tandaindu aku, itehndu aku, kundul tedis, janah sura-surangku iangka kam i dauh-dauh nari. Erdalan tah pe medem, kam kap lalap, o Jawe, si pepayosa. Perbahan kam si metehsa langkahku kerina, o Jawe. Kuja banci aku lawes, maka aku la tunduk ayondu. Kuja nge kulawesken maka terligen bas matandu, o Jawe. Bicara nangkih aku ku langit, i je kepe inganndu. Ntah medem aku bas gelbung, i kepar lawit kuban inganku, kam pe i je. I je pe jemakndu aku, alu tandu si kemuhen, terang si keleweti aku, o Jawe. Jemakndu aku, alu tandu si kemuhen, terang si keleweti aku, o Jawe.